Bleif mer dach wech mat dengem Glawen, ech wëll Spaass hunn am Liewen an net esou sou en Liewen hunn, wou et nëmmen ëm Glawe geet an ëm Reegelen, dat ass doch sténklangweileg. Jo, munch Leit denken, datt de chrëstleche Glawen, de Glawen un d'Bibel, de Glawen un de Jesus, datt dat langweileg ass an datt Gott eis praktesch dann aspäert an iergendeng Reegelen. Mee et ass genau de Contraire, dee wouer ass. De Jesus seet enk am Neien Testament a Jean 10, Vers 10, Ech si komm, fir datt si d'Liewen hunn an et am Iwwerfloss hunn. Dat heescht net, datt wann ee mam Jesus ënnerwee ass, datt et nëmme Spaass am Liewe gëtt an nëmmen alles gutt leeft an et datt et ni schwéier Momenter gëtt. Mee de Jesus wëll, datt mer an dësem Liewe Freed kënnen hunn, wierklech Freed, Freed, déi iwwer dat erausgeet, wat déi normal mënschlech Saachen, déi vergänglech sinn, eis kënne ginn. Dat heescht, d'Liewe mat dem Jesus ass e realistescht Liewen. Erausfuerderungen, wou Gott eis duerchdréit, awer och ganz vill Freed un dësem Liewen hei op der Äerd.